Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmatnya kula dalah jenengan diparingi kesehatan dan keselamatan. Mugi-mugi Gusti Allah tansah pinaringan kita sedaya rejeki ingkang kathah lan barokah. Mugi-mugi tiang-tiang sing dereng gadah bojo ndang angsal jodoh. Mugi-mugi tiang-tiang sing pun nikah dereng gadah yoga ndang gadah yoga. Hari ini hari Rabu tanggal 23 September. Kula tumbas cabai rawit harga 12.000 lur. Terus cabai keriting 12.500. Terus buncis 4.000. Terus pare 2.200. Gambas super 3.000. Gambas biasa 2.500. Kacang panjang ingkang super tumbas 2.600. Terus ingkang biasa nggih 2.300. Yo Bu Mujiasri. Piye? Gambase. Nanti iki. Kene wae kono. Ya kra. Wes. Mai sapa? Oh kono ya. Ayo. Di aktivitas naik gudang broker sayur dan broker cabai. Alamat Desa Dermojayan, Srengat, Blitar, Jawa Timur. Iki wong lek sing pengen tandurane apik, lombok keritinge apik, terbebas dari trip, semprot saja dengan pakai Demolish 18 EC. Sukses bersama petani. Iki aktivitasnya neng gudang broker sayur. Monggo konco-konco, dulur-dulur, di subscribe, di share, tekan loncengnya supaya channel saya semakin maju dan berkembang bersama petani, sahabat petani. Harga beras 64 9.000 per kilo. Beras legowo 8.000 per kilo. Beras lawas 7.500 lur. Monggo ingkang membutuhkan beras lawas, stok masih ada. Iki broker sayur, alamat Desa Dermojayan, Srengat, Blitar, Jawa Timur, Indonesia.
Sekian, semoga kita selalu diberi kesehatan, keselamatan, rezeki kedah lan barokah. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga broker sayur amanah dan semakin jaya.